Vajtswv cov me nyuam, koj puas paub yog vim li cas koj yuav tsum kawm Vajtswv txoj lus? Vajtswv qhia rau hauv Hauxeyas 4 rau hais tias, Kuv haiv neeg raug kev puas tsuaj vim lawv tsis muaj kev paub. Txoj kev paub no los ntawm Vajtswv los. Koj puas ntseeg hais tias koj tus Vajtswv yog tus cawm koj dim ntawm txoj kev tuag? Koj puas paub hais tias koj tus Vajtswv yog tus muaj hwj chim tshaj txhua tus vaj-tswv? Yog koj twb paub lawm hais tias koj tus Vajtswv yog tus tsim txhua tsav yam hauv lub ntiaj teb no, nws txoj kev paub nws xav muab rau koj yuav muaj hwj chim npaum li cas? Yog koj twb paub li no lawm tseem tshuav dab tsi qhuab koj thiab es koj thiaj li tsis kawm tus Tswv tej lus qhia rau koj? Vajtswv txoj lus twb hais tawm lawm hais tias, nws haiv neeg raug kev puas tsuaj vim lawv tsis muaj txoj kev paub. Vajtswv hais ntxiv tias, vim koj tsis yuav txoj kev paub, kuv kuj tsis yuav koj ua kuv tus pov thawj. Vim koj tsis quav ntsej tus Vajtswv txoj kev cai, kuv yuav tsis quav ntsej koj tej tub ki thiab. Koj puas xav tias koj yeej yuav tsis ntsib txoj kev puas tsuaj thaum koj los ntseeg tus Tswv Yexus lawm? Tej txhia ntseeg tseem xav tau hais tias cov lus no tsuas yog hais rau cov neeg Ixayees thaum ub xwb. Cov lus no yuav tsis raug kuv, tsuas yog kuv ntseeg thiab txais tus Tswv Yexus los ua kuv tus Cawm Seej xwb ces yeej tau lawm. Kuv tsis tham los yog kuv tsis nij los kawm thiab paub Vajtswv tej lus. Cov uas yuav mus ua xwb fwb los yog nais khu mas thiaj li mus kawm Vajtswv tej lus qhia. Ho muaj tej tug ntseeg xav tau hais tias, kuv twb laus laus lawm thiab kuv tsis paub ib yam dab tsi li, los yog kuv tsis muaj peev xwm, ces Vajtswv yuav siv tsis tau kuv. Kuv lam los ntseeg rau qhov kuv tsis paub los yog kuv tsis xav ua kev cai qub lawm xwb. Tej tug ntseeg tseem xav tau hais tias, kuv tsis muaj lub sij hawm los kawm, Vajtswv twb pub txhua yam rau kuv lawm, kuv tau hauj lwm zoo ua, muaj nyiaj muaj txiaj, muaj vaj muaj tsev, muaj me tub me nyuam, kuv muaj txhua tsav yam lawm, ces kuv tsis nij los yog kuv tsis toob kas dab tsi li lawm. Vajtswv yog ib tug Vajtswv zoo, nws yeej yuav tsis pub kev phem los rau kuv thiab kuv tsev neeg. Yog nws tseem tso kev phem thiab kev puas tsuaj los rau kuv thiab kuv tsev neeg, ces nws kuj tsis yog ib tug Vajtswv zoo. Vajtswv cov me nyuam, kuv hais qhia rau koj tias qhov no ces twb yog Ntxwg Nyoog lub hom phiaj rau koj ntag. Ntxwg Nyoog yog koj tus yeeb ncuab thaum koj los ntseeg tus Tswv Yexus Khetos. Cov no ces twb yog koj tus yeeb ncuab muab rau koj xav kom koj tsis txhob tau koj tus Tswv Yexus Khetos txoj kev paub. Qhov no twb yog koj tus yeeb ncuab ua rau koj xav li no kom koj tsis tau koob hmoov los ntawm koj tus Tswv Yexus. Yeej muaj tseeb, Vajtswv yeej hlub koj kawg es nws thiaj li tsis xav kom koj tau kev puas tsuaj. Vim tus Tswv hlub koj heev, nws thiaj xav kom koj paub nws txoj kev paub. Nws thiaj xav kom koj paub nws thiab muaj txoj kev sib raug zoo nrog nws. Vim tus Tswv Yexus twb paub ua ntej lawm hais tias thaum koj tsis paub nws txoj kev paub, koj tus yeeb ncuab yuav dag tau koj es yuav coj koj mus rau txoj kev puas tsuaj. Es qhov Vajtswv xav kom koj paub no ho yog dab tsi? Qhov Vajtswv kom koj paub no ces yog Vajtswv cov lus qhia nyob rau hauv phau ntawv Vajluskub, nyob rau hauv 2 Petus 1 nqi 3 mus rau nqi 9. Nws qhia rau koj hais tias Vajtswv lub hwj chim ua rau peb muaj ib puas tsav yam kom peb coj tau peb lub neej haum tus Tswv siab. Koj saib qhov no zoo zoo mas, Vajtswv muab nws lub hwj chim rau koj. Puas muaj leej twg muab nws lub hwj chim pub dawb dawb rau koj? Tej zaug yuav tsis muaj, tsuas yog Vajtswv ib leeg xwb thiaj ua tau li no. Tsuas yog Vajtswv ib leeg xwb thiaj muab tau nws lub hwj chim rau koj, rau kuv, rau peb cov ntseeg txhua tus. Vajtswv Yexus Khetos lub hwj chim no ces yog nws tus Vaj Ntsujplig uas nyob hauv koj es qhia koj kom koj paub txhua tsav yam. Peb rov qab mus saib Petus txoj lus qhia dua. Nws hais tias, rau qhov peb paub tus uas hu peb los yuav nws lub hwj chim. Koj puas hnov qhov no? Petus hais tias, rau qhov peb paub, peb paub tus uas hu peb los yuav nws lub hwj chim. Yog vim li cas peb thiaj paub? Peb paub rau qhov peb kawm, peb paub rau qhov peb hnov lwm tus hais txog Vajtswv txoj moo zoo. Thaum peb hnov txog lawm, peb ua tib zoo saib seb cov lus ntawd puas muaj tseeb. Thaum nws muaj tseeb, peb ntseeg, peb coj cov lus ntawd coj mus siv rau hauv peb lub neej. Petus hais ntxiv tias, twb yog vim li ntawd nej yuav tsum rau siab ntso muab nej txoj kev ntseeg ntxiv rau txoj kev siab dawb siab zoo. Thaum tau txoj kev siab dawb siab zoo, muab nws ntxiv rau txoj kev paub. Koj puas hnov qhov no? Petus hais tias muab los ntxiv rau txoj kev paub. Petus twb tsis hais tias koj tau txoj kev ntseeg lawm ces tau lawm, koj yuav tsis nij ua dab tsi lawm. Petus hais ntxiv tias, thaum muaj txoj kev paub lawm, muab nws ntxiv rau txoj kev tswj siab. Thaum tau kev tswj siab, muab ntxiv rau kev siab ntev. Thaum tau txoj kev siab ntev, muab ntxiv rau txoj kev ua haum tus Tswv siab. Thaum koj ua tau haum tus Tswv siab lawm, muab nws ntxiv rau txoj kev sib raug zoo rau lwm tus. Thaum muaj txoj kev sib raug zoo rau lwm tus, ces muab nws mus ntxiv rau txoj kev hlub. Qhov uas koj yuav tau tej yam li no ces yog koj kawm tus Tswv txoj lus. Koj kawm tau nws tej lus qhia ces yog koj cia tus Vaj Ntsujplig coj koj txoj hau kev. Petus rov hais tias, yog tej yam li no nyob rau hauv koj thiab koj ua tau zoo puv ntoob li ntawd, koj lub zog yuav tsis qaug. Yam koj ua yuav tawg paj txi txiv rau qhov koj paub peb tus Tswv Yexus Khetos heev ntxiv lawm. Tiam sis tus uas tsis muaj tej yam li no, tus ntawd qhov muag faj lawm, nws pom tsis tseeb, thiab nws hnov qab lawm hais tias tus Tswv Yexus twb ntxuav nws tej kev txhaum huv tib si lawm. Tej zaum koj yuav nug kuv hais tias tej lus no tsis qhia kom koj ua tau lub neej zoo thiab lub neej haum tus Tswv Yexus siab xwb, ua cas puas tas kuv ho hais tias, yog koj tsis paub nws txoj kev paub, koj tus yeeb ncuab yuav dag tau koj es yuav coj koj mus rau txoj kev puam tsuaj. Zoo uas koj nug txog kuv qhov no. Nyob rau hauv 1 Petus 5 nqe 8 mus rau nqe 9 qhia rau peb hais tias, cia li feeb meej thiab ceev faj zov tos. Koj tus yeeb ncuab uas yog Ntxwg Nyoog ncig mus ncig los zoo yam nkaus li tus tsov ntxhuav nyooj laus ntsuav nrhiav neeg tom noj. Tuav koj txoj kev ntseeg khov kho es tawm tsam tus dab Ntxwg Nyoog. Paub hais tias koj cov kwv tij thoob plaws lub ntiaj teb no raug kev txom nyem ib yam nkaus li ntawd thiab. Petus qhia rau peb hais tias, txoj kev puam tsuaj tsis los xaus ntawm cev nqaij daim tawv, kev noj kev haus los yog kev muaj kev pluag. Ntxwg Nyoog lub hom phiaj los yog nws cov agenda, ces twb yog ua kom koj qaug zog, ua kom koj hnov qab tias koj tus Cawmseej yog leej twg, ua kom koj txoj kev ntseeg poob. Thaum koj txoj kev ntseeg poob lawm, ces thaum ntawd koj puam tsuaj lawm tiag. Txawm yog muaj li no, Paulus thiaj qhia rau peb hauv Efexus hais tias, thaum kawg no cia li muaj zog rau hauv tus Tswv thiab rau hauv nws lub hwj chim. Cia li muab Vajtswv cev cuab yeej huv si los hnav, koj thiaj li kos yeej Ntxwg Nyoog tej tswv yim phem. Rau qhov peb tsis yog tawm tsam ntiaj teb, tiam sis tawm tsam tej tim tswv, tej hwj chim, tej uas kav lub ntiaj teb tsaus no, thiab tawm tsam tej dab phem saum nruab ntug huv si. Vim li no, cia li muab Vajtswv cev cuab yeej huv si los hnav. Hnub uas kev phem los txog, koj thiaj li sawv khov kho, tsis qaug thiab sawv ruaj khov. Cia li muab txoj kev ntseeg los sia ntawm koj lub duav, thiab muab txoj kev ncaj ncees los ua daim hlau hnav tiv thaiv koj lub siab, thiab npaj tos piav txoj moo zoo, hais txog kev kaj siab lug los ua koj txhais khau rau. Tsis tas li ntawd, cia li muab txoj kev ntseeg ua daim hlau los tiv thaiv cov xub hluav taws uas Ntxwg Nyoog tua tuaj rau koj. Cia li muab txoj kev dim ua lub kaus mom hlau los ntoo, thiab tuav rawv Vaj Ntsujplig tsab ntaj uas yog Vajtswv txoj lus. Vajtswv cov me nyuam, twb yog muaj kev phem, kev sim siab, thiab kev puam tsuaj li no, peb tus Tswv Yexus Khetos thiaj li muab nws txoj kev paub thiab nws lub hwj chim rau koj. Yog koj tsis kawm nws txoj kev paub es tsis muaj nws lub hwj chim, koj puas tiv thaiv tau koj tus kheej thaum Ntxwg Nyoog los ua phem rau koj? Ntxwg Nyoog los tawm tsam koj thaum koj nyob ib leeg ntsiag to, tsaus ntuj nti, tsis muaj leej twg hnov koj. Tsuas yog koj txoj kev ntseeg thiab koj txoj kev paub tus Tswv Yexus Khetos thiaj li pab tau koj. Koj txoj kev ntseeg nkaus nkaus xwb yuav pab tsis tau koj. Koj yuav tsum ntseeg, txais tus Vaj Ntsujplig los nyob hauv koj, thiab kawm tus Tswv Yexus Khetos cov lus, koj thiaj li tiv thaiv tau koj tus kheej. Thaum kawg no kuv xav txhawb koj, txawm koj yog tus uas tsis los ua xib fwb, los yog tus tsis los ua nais khu, los yog koj yog tus es hais tias koj twb laus laus lawm es koj tsis muaj lub peev xwm, los yog koj yog tus uas tsis muaj sij hawm li, kuv xav txhawb nej sawv daws hais tias peb cov ntseeg ib leeg yuav tsum muaj txoj kev sib raug zoo nrog peb tus Tswv Yexus. Kuv yuav muaj txoj kev sib raug zoo nrog tus Tswv Yexus rau koj tsis tau, los yog koj yuav muaj txoj kev sib raug zoo nrog tus Tswv Yexus rau kuv tsis tau. Nyias yuav tsum muaj nyias txoj kev sib raug zoo rau tus Tswv Yexus.